Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in. Amma ba'du. Sè abdhina molja'aghi para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, sadhâjâ muallim Al-Qur'an, sadhâjâ tokoh agama, sadhâjâ tokoh masyarakat, sadhâjâ ustad, sadhâjâ ustadzah, musyrif, musyrifah, muallim, muallimah, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah, dzukhran lana wa lil ummah. Sè molja Ketua Panitia Penyelenggara Pengajian Umum dalam rangka tasyakkur HUT RI ke-81 yang dimotori oleh Forum Pemuda dan Masyarakat Tegal Gusi, Laok Sabâ. Sè molja Kapala Dhisa beserta sadhâjâ aparatur, sè molja ajunan Bapa', ajunan Èbhu, hadirin hadirat, muslimin muslimat, sè hadir è malem arè samangkèn, bhâghus dhâri dhisa bân kampong ka'dinto maupun dhâri dhisa bân kampong è lowar ka'dinto, rahimakumullah wa as'adakumullah. Pertama-tama, ngèrèng kaulâ ajunan amojhi sokkor dâ' ka Allah kalabân talaffuz, "Alhamdulillahi rabbil alamin. Ma sya Allahu kana wa ma lam yasya' lam yakun, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim." Asabâb malem arè samangkèn, è tangghâl Sofar bâk akhir, maka malem Rebbhu bhâkal dâteng, teppa' ka Rebbhu terakhir è bulân Sofar sè can rèng Madhurâ, Rebbhu bekkasan. Kaulâ ajunan, alhamdulillah, sampè' malem mangkèn ghi' èparèngè sehat, ghi' èparèngè sempat bân kenceng alako kabhâghusân, bân ghi' èparèngè lanjhâng omor. Samoghâ'â nè'mat-nè'mat sè kasebbhut, malar moghâ kaulâ ajunan tettep ghi' èrejhekkè'aghiyâ. Dhâr ta' dhuliyâ ècabut nè'mat panèka. Amin, ya rabbal alamin. Aponapa para rabu ma' bâdâ kodhu tasyakkur, syukuran atas kemerdekaan Republik Indonesia? Kaulâ ajunan odi' bâdâ neng naghârâ tercinta ka'dinto para rabu ampon mella', ampon nyaman. Ta' ro'-noro' aperrang, ta' ro'-noro' mellas, tapi sudah menikmati kemerdekaan. Nikmat, salah sèttong nikmat yang teragung dari Allah ka'dinto adalah merdeka. Al-hurriyah. Maka kaulâ bân ajunan mon merdeka, mau berbuat apa saja, ka'dinto para rabu bebas. Tapi manakala kaulâ ajunan ka'dinto terjajah, akadhiyâ orèng-orèng yang terjajah Orèng-orèng sè dhâddhi rampasan perang pas èpadhâddhi budak, tidak bisa berbuat apa-apa. Negara kita ka'dinto tidak gratis mendapatkan kemerdekaan, berdarah-darah. Ada berapa banyak ulama yang wafat? Ada berapa banyak pahlawan-pahlawan kita yang gugur di medan peperangan? Bahkan para rabu sè abdhina molja'aghi, rata-rata ulama-ulama di masa peperangan ka'dinto marè èokom. Ghuru abdhina, muassis Pondok Nurul Jadid, Kiai Haji Zaini Mun'im, lastarè èokom bân Bâlândhâ. Kiai As'ad Syamsul Arifin, lastarè èokom bi' Bâlândhâ. Dhâddhi ampon arassaè ta' nyamana odi'. Bagaimana beliau-beliau ka'dinto para rabu pol-makompol orèng kaangghuy alabân ka penjajah. Tek-ngètek neng las-alas. Kaulâ bân ajunan dhibi', alhamdulillah, ta' osa ngètek. Kecuali kèng ngètek bânnya' otangnga. Bâlândhâ ampon molè, penjajah Inggris ampon molè. Kèng sakejjhâ'. Mangkana Indonesia ka'dinto, mohon maaf, abâk terbelakang. Jadi kemajuannya itu ta' patè maju karena bekas jajahan Belanda, bukan bekas jajahan Inggris. Mon rata-rata bekas jajahan Inggris itu ter-pènter nih. Bân ju-maju, Bâlândhâ. Iyâ, nganèka, mon. Ghânèka, mon. Lebur ka sè nakona. Sampè' makè maromana peninggalan Belanda. Ghânèka, mon, kita nèka, mon. Indonesia. Kèng ampon la ta' rang-korang. Terus pertanyaannya, mengapa kita menang? Apa kita punya alutsista perang yang luar biasa? Tidak. Tapi mengapa kita menang? Lah, ka'dinto samangkèn yang harus kita bahas. Spirit perjuangan orèng lambâ' nèka ma' menang. Padahal alat perrangnga ta' andi'. Iyâ, jhâ' bom èlabân babu runcing ghu maso' akal. Jhâ' perrèng èsoddhu'. Bahkan bâdâ sè ongghâ ka tèng ghuru pas ghun ècoco neng sapanèka. Bahkan sè anyama tèng ghuru èpasanèka can ta' leddhu'. Iyâ nèng mon polana mangkèn ta' nèng ka carèta, pas èkoca' khurafat. Sosok ta' maso' akal. Iyâ, jhâ' rèng-orèng wah kodhu maso' akal. Padahal mon sè anyama mukjizat, karomah, nèka dâ' sè maso' akal, la, kan. Mon maso' akal, iyâ bânnè mukjizat. Mon maso' akal, èngghi bânnè karomah. Nyamana la al-khariq lil 'adah. Sesuatu sè ta' maso' akal, sesuatu yang luar biasa. Mon sè maso' akal, èngghi ghânèka sè maso' akal. Sedangkan mangkèn mon bâdâ carèta sè ta' maso' akal, pas khurafat. Nah, Syekhona Kholil ka Mekka nètènè karocok, pas adhâbu, khurafat. Enga' kiyaè lambâ', terutama ètèmbak lambâ' ka'dinto ternyata apa ghun èanu bân sorbana, khurafat. Mon kabbhi khurafat para rabu, berarti makè mukjizat ghu'-lagghu' pas èkoca' khurafat. Jhâ' rèng-orèng akal mangkèn sè kadhâ'aghi. Karena akal sè kadhâ'aghi rèng-orèng mangkèn panèka, akhirnya apa yang terjadi? Èngghi kal-ngakal nèka. Tèngghi ghâllu akal la. Padahal akal nèka ta' èoladhi bân Allah. Sè èoladhi panèka atè. Atè. Mangkana mangkèn nèka pas bâdâ yang membagi kecerdasan itu dibagi tiga. Bâdâ kecerdasan intelektual, bâdâ kecerdasan emosional, bâdâ kecerdasan spiritual. Bâdâ cerdas otak, bâdâ cerdas akhlak, bâdâ cerdas ketakwaan ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon tello' nèka èkaandi', sukses. Sukses. Mandhâr èkaandi' bân na' poto kaulâ bân ajunan. Pertanyaan sekali lagi, nèka mangkèn yang harus dijawab. Napa sè pas mennang? Kaulâ matora. Sè pas mennang nèka kayakinanna mantep. Yakin neng lambâ' nè bungkol. Orèng nèka bilâ la ta' bungkol, la ta' bisa. Jhâ' mangkana kaulâ bân sampèyan ka'dinto kodhu yakin. Mangkana kaulâ bân sampèyan sala sèttong tandhâ kita tako' ka Allah, ka akhèrat ka'dinto yakin. "Wa bil akhirati hum." Ghi ghâruwana, mon ta' tao sè nerrossaghi, man, baca dâri Alif Lam Mim. Alif Lam Mim, dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin, الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك. Ah, jârèya sè èmaksod. Sampèyan pas ta' kebbhi' sakalè. Pola ta' èolang dâri adâ'. Mon pas ngala' potongan ayat èolang dâri adâ', pas dâri Yasin, wah, kè' kabudhi. Iyâ, pas tahlilan nèka. Dhâddhi dâ' ka akhèrat yakin. Kaulâ tanya ka sampèyan, mangkèn. Sampèyan toman tapangghi bân malaèkat? Padâ. Sampèyan toman ngataowè naraka? Bagus. Berarti man normal rèng Mayang, rèng Tegal Gusi. Sampèyan toman ngataowè ka sowarghâ? Ikuti cerita berikut ini. Malaèkat nèka para rabu toman èparèksanè ca'èpon sareng Allah. Aro arapa ro ma' along-polong dzikir. Terro nyo'ona sowarghâ ca'èpon. Tao ka sowarghâ? Bhunten. Oh iyâ. Aro jhâ' sakènga tao ro jhân lebur. Sè mènta jhân bhâjâng. Pas apa sè èkatako'? Tako' ka naraka. Tao ka naraka, iyâ? Bhunten. Aro jhâ' sakèng tao ka naraka jhân tako'. Jadi itu hanya berdasarkan keyakinan. Jadi tidak semua kejadian di dunia harus masuk akal. Harus terlihat. Torè, mon èpateppa' tauhid. Tidak semua yang ada itu harus terlihat mata. Dhâddhi, mon kaulâ bân sampèyan pola ta' peddhâng ka mata, èangghep tadâ'. Angèn nèka molaè ri'-bâri'na sè ngèn-angèn, ghuru, la sampè' maso' angèn, ghuru. Ghuru sampè' mangkèn nèka ta' tao ka angèn. Mon èkerrèk, mèra. Ghâruwa maso' angèn, bânnè angèn. Tapè anapa kaulâ bân sampèyan ma' cè' taona jhâ' bâdâ angèn? Dirasakan. Dhâddhi, mon bâdâ orèng wah ngoca', "Bân ma' cè' parcajana ka Allah, bân." Toman ngataowè bân ka Allah. Untuk tingkatan kita, untuk tingkatan kita, "Enjâ' ko' ta' toman tao." Kèng arapa ma' cè' parcajana ka Allah? Engko' merasakan. Oh, ma' bisa arassa, jhâ' engko' tao katè buktèna. Kan bi' Allah ka'dinto ditebar, Pak. Buktè-buktèna. Conto, èberri' Nabbhi kaulâ sèttong bhâi. "وفي أنفسكم أفلا تبصرون." Coba abâs jârèya abâs, bâdânna bâ'na jârèya. Bâdânna bâ'na jârèya abâs. Coba, apa bâ'na ta' mèkkèr, apa bâ'na ta' ngabâs? Coba abâs, abâs bâdân bâ'na. Mangkana mon orèng tao ka bâdân, bhâkal kennal ka Allah. "من عرف نفسه فقد عرف ربه." Coba. Empèyan coba pèkkèr, bismillah. Kaulâ nèka sabellunna kalowarga kaulâ sakè', kaulâ nèka jhâ' rèng kaulâ bânnè orèng kasehatan. Kaulâ dhâng-kadhâng sakè' nèka, sakè' nèka, sakè' nèka. Tapè nalèkana kalowarga kaulâ sakè' dengan sakit yang saat ini, kaulâ wah mèkkèr, perro'en sè ngoca' kolitis ka'dissa', sè infeksi ka'dissa' sè bâdâ nanana, okoranna 3 meter. Pas can kaulâ, "Ako, bârâmpa perro'en orèng rè?" can kaulâ. 3 meter. Ternyata kaulâ nyongngo' è Google, berapa ukuran panjang untuk ukuran manusia normal, ukuran ususnya. Congngo' sampèyan nèng è Google, 7 meter setengah. Aku, 7 meter setengah. Pas kaulâ mèkkèr, "Enjâ' dâ' remma Allah carana nyabâ' kardhâ." Coba. Dhâddhi can kaulâ, ghân ngabâs nèka bhâi pon Allahu Akbar, ghân perro'. Ghân perro' bhâi pon, Allahu Akbar. Goh, perro'. Mangkana ngakan kaulâ bân sampèyan, congngo'. Sapèrèng maso', satengnga pèrèng maso', saparèpat pèrèng maso', satalam maso'. Ma' bisa satalam maso', bâ, tampo ikun. Mukbang. Makan besar itu. Èngghi makan besar mukbang. Jhâ' satalam maso'. Bisa du talam maso'. Iku ganggu. Itu kan berarti ini tanda kebesaran Allah. Oh, ta' osa. Ta' osa paghi' abahas ju-kajuwân. Ghân abâ', bân. Mangkana Nabi Muhammad ka'dinto ècèpta, ndhurrâ Nabi Muhammad ècèpta, orèng-orèng nè mèlè kennal ka Allah. Kan bâdâ sèttong hadis qudsi bertebaran di kitab-kitab sufi, kan. "Kuntu kanzan makhfiyan fa ahbabtu an u'rafa, fa khalaqtul khalqa fa bi arafuni." Dhâbuèpon Allah neng hadis qudsi, yang dhika mon grup sebelah ta' parcajâ, ladhinana. Jhâ' kita bânnè grup sebelah. Iyâ kan bânnè grup sebelah kan. Kan kita kan minna kan, bukan minhum kan. "Kuntu kanzan makhfiyan." Saya ini, dhâbuna Allah, saya ini pembendaharaan yang luar biasa berharga, tapi tersembunyi. "Fa aradtu an u'rafa, fa ahbabtu an u'rafa." Engko' senneng, engko' mon èkennal. Orèng rè mènè èkennal ka engko'. Makhluk rè mèlè kennal sapa engko'. "Fa khalaqtul khalqa." Maka engko' pas nyèpta makhluk. Sèra makhluk sè partama sè ècèpta panèka? Nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa tojjhuna? Ma'lè kennal ka Allah. Pas Allah adhâbu, "Fa bi," maka sabâb engko', "arafuni," rèng-orèng kabbhi ro makhluk-makhluk ro pas tao ka engko'. Mangkana ghulâ bân sampèyan ta' bu-ambu mabâdâ molod. Molod dhân nèka semakin dikritisi, semakin dibenci, jhân bânnya' rèng amolod. Buktèna mangkèn, lè ta' ètemmo jhâmma, lè ta' ètemmo arèna, lè ta' ètemmo bulânna. Mon lambâ' orèng amolod nèka bâk fanatik, mon ta' marè tangghâl 12, ta' amolod. Anapa? Nabi ghi' ta' lahèr, èko. Lambâ'. Mangkèn Sappar molod. Ghellâ' ghulâ ghellâ'. Berpakem peringatan Maulid Nabi. Bulân apa satèya? Bulân Sappar. Adâ'. Lan Rasol molod. Jhâ' bâdâ orèng ngonjhâng ghulâ Jumadil Akhir bi' ghulâ ètanya'aghi, "Napa?" Molod. Ètanya'aghi bi' ghulâ, "Ma' molod Jumadil Akhir?" Mon empèyan ta' bisa. Iyâ, ma', iyâ, tèmbhâng ghighiri orèng. Mon empèyan ta' bisa, kaya can sè ngonjhâng. Ngonjhângnga molod, tanya'an 2030 lebbi. Dhâddhi dina makè mandi lahèr. Lah, dhâddhi lambâ' ghulâ ghun toman ngèdhing, Pak. Ghun ngèdhing bâ' ongghuwânna. "Walau anna amilna kulla hinin li Ahmada maulidan qad kana wajibun." Ghun can ghulâ bâ' ongghuwânna. Jhâ' sakèng bâ'-abâ'ân rè mabâdâ molodhân bân bâkto, kok dimma bâdâ molod bân bâkto. Bânnè bân bulân, bânnè bân taon, kok jhâ' sakèng bâdâ molod rè bân bâkto. Arè wajib, ya. Dhâri sakèng abâ' mator sakalangkong. Berarti mon enga' ka panèka, Allah itu dikenal sabâb bâdâna Nabi Muhammad. Mangkana ghulâ bân sampèyan ta' kèra bisa pèsa sareng Nabi Muhammad. Bilâ'â bhâi. Bilâ'â bhâi ta' kèra bisa pèsa. Ghellâ' ghulâ nge-share video neng è Facebook tentang bagaimana seorang pensiunan satpam bisa ngarang kètab. Tapè luar bânnè kanto. Seorang pensiunan satpam, lagi satpam, ka'dinto bisa ngarang kètab gara-gara lebur maos sholawat abellâsân èbu. Adi-budina jhâ' sampè' ngarang kètab. Ka'dinto, beliau ka'dinto waktu è Mesir pas èberri' kètab tentang cerita itu. Jadi berarti kaulâ bân sampèyan ka'dinto para rabu ta' bisa bhunten mon ta' malèbât Nabi Muhammad. Bân satpam nèka jhân mon lelesso, bânnè sallallahu ala Muhammad, bânnè Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, bânnè pas ya Muhammad, ya Muhammad, ya Muhammad, mon lelesso jhân. Ya Muhammad, ya Muhammad, ya Muhammad, ya Muhammad. Pas ngoca', "Ollè ghi' Muslim?" Ma' ta' ollè, ya. Jhâ' inda dzikri sholihin tanzilur rahmah. But-nyebbhut asma, but-nyebbhut orèng-orèng sè sholeh, panèka tanzilur rahmah, bhâkal toron rahmat Allah. Nabi Muhammad bânnè ghun sholeh, sayyidus sholihin. Pimpinanna rèng sholeh ghi' Nabi Muhammad. Oh, jhâ' rèng nyebbhut asmana orèng sholeh saos ampon toron rahmat, napa polè nyebbhut Nabi Muhammad. Mangkana jhâ' sala'aghin. Mon bâdâ pujian-pujian lambâ' èghâr-langghâr, "Ya Allah, ya Muhammad, ya Abu Bakrin, ya Umar, ya Utsman," sasanèka ghuru. Èngghi. Sampè' bâdâ, "Ya Siti Fatimah." Ghulâ lambâ' ghi' neng langghâr, ca'-bâca'an panèka bi' ghulâ èbâca. Dâpa' ka pondhuk ternyata neng è dâlem lao'. Sekelas almarhum Ki Hasan Abdul Wafi, si Allamah ghuru. Allamah Kiai Hasan Abdul Wafi nèka, kitab, masya Allah, tabarakallah, apal-apal. La ka'dinto sareng Kiai Abdul Wafi, ètorot bacaan panèka, maka diiyakan. Diiyakan. Ghun lambâ', kan biyasa mon èghâr-langghâr, "Ya Abu Bakar, ya Abu Bakrin Siddiq," kan jadi, ya, èpanglo bân kèya, "Ya Aba Bakrin Siddiq, ya Umar, ya Utsman, ya Ali." Dhâddhi, "Ya Fatimah bintu Rasuli," kan bisa. Gitu, Kiai Abdul Wafi mengiyakan. Tapè bâdâ sè ta' setuju. Apa ma' lok-olokan jârèya? Jhâ' nèka bânnè kèng mènta ka'dinto, tapè menyebut orèng-orèng sè saleh, tanzilur rahmah, toron rahmat Allah. Iyâ, padâ bân orèng capo' panyakèt ta'on bârâ. Ta'on can orèng. Iyâ, nyamana kèyaè sè sebbhut. La ilaha illallah amanun minat ta'un. Muhammadur Rasulullah ta'nun fit ta'un. Nèka pas nyaman kèyaè sebbhut. Sayyidi Abdul Wahhab Sya'rani, Sayyidi Syamsuddinil Hanafi, Sayyidi Sirajuddinil Bulqini, Sayyidi Abdul Qadiril Jilani. Hayyun samadun baqi, wa lahu kanafun waqi. Subhanal malikil khallaq. Coba. Ya Allah, ghulâ pernah maca buku, bâdâ orèng atanè sè pas lok-olokan Ki Kholil Sidogiri waliyullah, Ki Kholil Sidogiri waliyullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, Ki Kholil Sidogiri waliyullah. Iya. Sè laèn nyapo' tèkos, ghânèka can sabân ta' nyapo' tèkos. Maca kamma ghulâ buku, buku anu, ghuru Masayè Sidogiri, kèra kamma dhâddhi, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, Ki Kholil Sidogiri waliyullah." Sanèka. Dhâddhi èlèng-lèngè sabân, bro. Tarè ta' iyâ, tarè tèkos. Berarti, Pak, lihat dulu. Berarti, ghânèka sampèyan. Kan itu? Oh, mungkin jadi som tèkos. Gagal panen. Oh, lambat ghulâ entar. Jhâ' sakèng ri'-bâri'en. Kennèng amallaghi. Lah, mangkèn kalau mau disebut di ranah ilmiah mangkèn. Anapa terros ka kos-tèkos nè madhâlâ todus, ghun mèreng asma? Kan sampèyan la onèng. Mènabi Allah senneng ka kabulâna Allah, akhèr Allah adhikanan malaikat Jibril. "Inni uhibbu fulanan fa ahibbahu." Sènga' iyâ, ko' lebur ka sèttong orèng nyamana. Rèya. Bân palebur kèya, iyâ. Ya, sanèka. Kemudian malaikat Jibril, èngghi. Nèka pangomommaghi ka malaikat. "Innallaha ta'ala qad ahabba fulanan fa ahibbuhu." Allah mangkèn nèka senneng dâ' ka sèttong orèng nyamana panèka. Sampèyan palebur ghi, kabbhi ghi. Malaikat, sella malaikat lebur, ya bâbâ lebur kabbhi, Pak. Todus, Pak. Ghânèka mangkèn tèkos nyorot. Padahal kènè jhâ' sakèng èatorraghi ka kèyaè, ta' kèra èèdini bân kèyaè. Abdhina lok-olokan ajunan. Kèra kenapa kok palèng èko? Ya, tapè jhâ' rèng la keyakinan, dhâggi'. Keyakinan. Iya. Hah? Èngghi, kan? Jhâ' rèng la keyakinan. Akadhi ghut-segghut orèng nèka lok-olokan Syekh Abdul Qadir Jilani. Contoh, "Alal kafi salatullah, alal syafi salamullah, bi muhyiddini khallisna minal." Ah, ghânèka. Dhâddhi, bi Muhyiddin, Muhyiddin ini ayyani Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Kalabân barokah Syekh Abdul Qadir Jailani, "Khallisna, selamatkan kami minal balwa, ya Allah." Dari belai-belai. Nyothok nèng, jhâ' sakèng anu, karo SIM, yo, SIM. Dhâddhi SIM nè bâdâ kaangghuy kartu, bâdâ kaangghuy orèng. Hah? Dhâddhi, yambâ' polisi, umpama. Bhâi ka bâdâ santrè bâr-beringin, Pak. Oh, èngghi, terros. Sida iyâ, lho. Dhâddhi SIM nè bâdâ sè ngènè nèka, bâdâ santrè, bâdâ ngambuwâghi sèr. Mapa, kèng ghulâ kèng èkon-pakon. Sèr, sara, sapa sè nyoro? Èkon-pakon bâr-bâringin. Oh, gitu terus. Nèka kan bâr-bâringin. Padahal bâr-bâringin bânnè nyaman pesantren, nyaman daerah. Tissa bâr-bâringin. Mon pesantrenna kan Raudhatul Ulum. Dâlem lawa apa pesantrenna? Nurul Huda, Bustanul Ulum. Èngghi. Bânnè anu, bâr-bâringin dhisa. Kèng ècapo' ro'om makè seppo, èlang dhisana. Anu, pas dhisan pas ro'om. Bessè, santrè bâr-bâringin. Oh, lanjut. Dhâddhi mon pas sadhâjâ sadhisa ngako santrè bâr-bâringin. Lah jârèya. Ah, temmo alakona ta' kennal è lowar, mangka èpenthonga. Bâr-bâringin, oh, terros. Mangkana sampèyan sè ngajhâk dus-nodus. Mangkana, maaf ghi, maaf ghi. Bâdâ ulama adhâbu, Syekh Ma'ruf Al-Karokhi mènabi ta' kalèbât. Ka'dinto bâ kejjem bhâsana. Sapa orèng sè rep-ngarep syafaat dâri Nabbhi, kèng ta' ambu sè alako ma'siyat, jârèya kèng nèpo Nabbhi. Oh, berrâ'. Berrâ'. Ghulâ mangghi nèka nèng è kètab Ki Asrori, Ki Asrori Kedingding, Mursyid Thariqah Qadiriyah Naqsyabandiyah, tello' jilid kètabbhâ. Nyamana kètabbhâ Al-Muntakhabat fi Rabitatil Qalbiyah wa Silatir Ruhiyah. Beliau menika jhât allamah, karyana kètabbhâ luar biasa. Dhâddhi mon ghi' ta' ambu sè alako dhusa, nèka maksud anu, jhân, kèng nèpo Nabbhi. Anapa sanèka? Kan dus-nodus sih, ghi. Logikanya begini. Ya, anu, ya. Arè ghu-lagghu. Ya, penceramah nèng sèttong. Èngghi mon dhuli ambu kan nèser. Nèser sè maddhek terop. Torè, ghulâ logikanya begini. Kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto para rabu sadhâjâ sè hadir panèka. Aponapa kaulâ bân panjhennengngan nalèkana abâ' ka'dinto para rabu bu-ngambuwâ sè, bu-ngambuwâ ghi nèko. Dâ' remma rè. Pè'-nalpè' ka'dinto para rabu ma' pas tanoro' kèya. Ya, karena pajhât sè bâdâ è adâ' panèka para rabu, sè bâdâ è adâ' adalah orèng sè bisa èambuwâghi, ma'ruf. Ma'ruf panèka bânnè ma'ruf fil ardi, tapè ma'ruf fis sama. Masyhur. Dhâddhi masyhur nèka bâdâ masyhur è bhumè, bâdâ masyhur è langngè'. Mangkana kaulâ bân sampèyan terro dhâddhi orèng sè masyhur è langngè'. Terro? Ta' terro? Oh, terro kèng syarat bâbârâ. Syarat bâbârâ. Sanèka carètana. Empèyan adaftar pegawai negeri nèng è Mayang. Pas andi' orèng dâlem, apa istilahna, ordal. Andi' orèng dâlem. Adaftar pegawai empèyan. Empèyan nèng mon adaftar pegawai, pas andi' orèng dâlem, maka orèng dâlem panèka para tarètan, jhâ' dus-nodus, jhâ' patodus. Adaftar polisi kèng orèng apenthet. Makè rèng dâlem apa dâ' ta' pèssè pa' kèya sè nolongna? Apana sè ètolongna mon penthet kadhâri? Bhender. Padahal kaulâ bân empèyan terro maso'a ka sowarghâ. Lèbât dâ' Nabbhi Muhammad. Sènga' jhâ' dus-nodus. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan dâ' remma sè madhâmmangnga Nabbhi Muhammad. Jhâ' sakèng secara syarat administratif, ghun ta' andi' KTP dhiyâ. KTP-na ghuru ghun bhureng sanèka lè. Bâdâ nyama sè ta' padâ sèttong huruf. Aghâbâyâ paspor. Ghânèka ghi' bisa èusaha'aghi. Kèng mon la ta' andi' kabbhi, ijazah ta' andi'. Adaftar polisi. Jhâ' SD ta' lulus. Dan rèng dâlemma, arè orèng rè kèng amèmpè apa kèng dâ' remma rè. Makè nyabâ' sa-M empèyan ta' bisa. Berri' sa-M rèng dâlemma. Berri' 2 M rèng dâlemma. Ampon la berri'. Satriliun pola. Aghâbây ijazah bârâmma mon dâri bâbâ jhât la ta' andi' sakalè. Kaulâ bân empèyan ka Nabbhi Muhammad sanèka kèya torè jhâ' dus-nodus. Jhâ' ra-sara, ro. Dhâddhi ka Nabbhi Muhammad lè ta' patè berrâ' nolong empèyan. Abhâjâng ta' abhâjâng? Ètolongna bârâmma? Lu enjâ' saporana, nèka. Apasa ta' apasa? Ghun pernah maca syahadat sè duwâ' sakalèyan. Itu pun ghi' akabin. Kèng bâlâ ta' fasik, pas pamaca syahadatain bân pangolo. Itu pun begitu. Setelah itu tidak ada. Ètolongna dâremma? Jhâ' sakèng anu studi kelayakan ta' maso'. Apa? Coba deh, nèser kèya kan Nabi Muhammad. Lah, tapè mon empèyan abhâjâng, ijazah berarti andi'. Kèng nilai ta' patè sèpa', enjâ' ghi' nyaman. Artèna ta' patè hoso' ra abhâjâng. Ghulâ bân empèyan apasa bulân Ramadan, berarti ghi' ijazah ghi' andi'. Parkara ghi' ampocor telocor, enten ghi' kennèng tolong ghi'. Onjâ', oh iyâ, enjâ' abhâjâng. Onjâ' ternyata apasa. Ghi' tolong ghi'. Oh, nyaman nyelondur. Mon pas dâ' sè cocok sakalè, anapa? Pamaso' ka rèya la ta' bisa, pamaso' ka rèya la ta' bisa. Ètolongna bârâmma? Bâk resiko rèya. Dhâddhi, jhâ' pon Syekh Ma'ruf Al-Karokhi, ghânèka kèng nèpo Nabi mènta syafaat, kèng ta' ambu sala kudusa. Mon neng-neng mènta tolongè, tapè ternyata ta' ambu sè alako ler-mameller. Bhender napa bhunten? Iyâ, padâna bâdâ mondhuk è ka'emma sanèka. Saarè samalem nè la dâ' lakona laèn, illa malanggar. Dhâddhi can kaamanan èpadâ' remma, èghundhul la marè. Apa-apa noro' bân lè'-kolè'en sakalè. Èpamanjheng la marè. Apa kèng èpajhâlân rangka' rèya. Dâlâ lesso kaamanan. Èbâlâi neng-neng. Mangkana kana' nèka santrèna bân rèd-morèd, sè ampo merrè sè cè' nondhu-ondhu. Enjâ' ongghu, dem-dem kolek. Merrè, merrè. Sè dhu-nondhu, mon ghuru ngobar-jâlâbâr. Mangkana ghulâ mon nèng roma mon ngadhebbhi na'-kana', la jhâ' dhu-nondhu, ra. Abhâta biyasa, pa Ferro. Abhâta iyâ, iyâ. Mangkana Nabi Muhammad nèka para rabu mon abu-dhâbu molaè kas-katè, rèng-orèng nèka mon ta' bertele-tele, jawami'ul kalim. Dhâddhi, Nabi Muhammad nèka, dhâddhi na'-kana' apolong bân sèra bhâi, Nabi Muhammad nèka ngartè. Oh, oh, sabâb nèka mon terlalu adhè'-cerèddhè', jhân bânnya' pertanyaan. Arè dâ' iyâ, mon dâ' nèka. Bâ iyâ bânnè dâ' iyâ. Coba mon nga' nèka, sanèka. Pernah Nabi Muhammad nèka parèksanè bân anu, orèng. Èngghi Nabi, mènabi ka'dinto bâdâ minuman, makanan, èfermentasi. Nèka dâ' remma Nabi? Mon nga' nèka Nabi? Mon nga' nèka Nabi? Pas Nabi adhâbu, "Apa'a bhâi sè mamabuk haram." Pas neng-neng. Nya'-bânnya' carèta. Pokokna la kullu muskirin haram. Napa bhâi sè mabuk, mamabuk, haram. Pangoca', mon narkoba ghi, jhâ' ta' mabuk. Iyâ ghâllu ra ghâllu. Ma' ta' ollè ghi. Ah, arèya. Arèya sè ampo dhâddhi dalil. Ghulâ ngangghuy narkoba arè, Pak. Polana ta' mabuk. Enjâ' sè haram sè mabuk. Arèya sè dhâddhi dalil ampo. Ikuti berikut ini. Neng-neng mara, Cong. Arè polana lakon dât-ngodâdhân. Panitia dât-ngodâdhân. Tako' jhâ' aghâbây dalil ghulur marè beko. Dhâggi' polana ta' mabuk wah lakonè. Lho, dâ' iyâ, Cong. Mari dikekki ghâllu. Dikekki ghâllu. Setiap sesuatu yang merusak tubuh, itu tidak boleh. Sè ghi' buru ghâruwa bâdâ zat aditif sè bisa ngrosak otak. Buktinya, apabila panèka terros ngangghuy-ngangghuy ketagihan, mon la ketagihan, pas akhèrra bisa dhâddhi masalah. Kaulâ onèng konjhângan ka Suren. Ka Suren. Pas Kèyaè Suren, pas makalowar HP, pangasuhna makalowar HP. Ternyata ka'dinto kabar di kepolisian bâdâ embu' tèdung èbelli bân ana'. Èbelli bân ana'. Nèng Suren ghulâ. Èonjhâng Razuki ngaran mènabi ta' kalèp. Èngghi bâdâ Razuki èngghi. Èbelli. Ternyata ka'dinto anapa ma' èbelli? Mènta pèssè ka embu'na. Ka'dinto ta' èberri'. Ternyata ghânèka ampon ketagihan itu. Nah, berarti ka'dinto tertutup sudah otaknya. Jadi tidak harus mabuk karena saraf itu rusak. Napa bhâi, minuman napa bhâi, mon marosak ka bhâdhân, ta' ollè. Kan mangkana neng dâlem Al-Qur'an sè kodhu kakan nèka duwâ'ân. Sala halalan ghi' thayyiban, sè ngadâ. Halalan thayyiban. Kaulâ nèka kan darah tinggi. Sate ghuru halal ka kaulâ, kèng ta' pèkkèr-pèkkèr. Jhâ' mon ko' embi' nèka candu kedokteran bagus, Pak. Sè bahaya nè paleppana. Èngghi. Dhâddhi mon dhâghing embi' ngoca' matèngghi dârâ, mon can dokter, salah itu. Dhâddhi dhâghing embi' tidak, ta' menyebabkan tèngghi dârâ. Paleppana. Kan paleppa rong sabârâng. Huh, pas ngambi' 10 tusuk. Wah, ser-keserran kolè'. Sampè' kolè' luar dâlem rè kan. Pas ghi' bherri' otak embi', ya pas kèya. Alhamdulillah. Ta' empan sè ngoca' up. Oh, mangkana. Lah, ka kaulâ, kaulâ halal, jhâ' kaulâ èberri' kaulâ, ghi' èberri' kaulâ. Bâkto-bâkto dhâ'ârân bâdâ satèna. Kèng ka kaulâ ta' bagus. Halal, kèng kaulâ ta' bagus. Mangkana nèka, sè halal, sè bagus. Dhâddhi kan. Pas ghi' èator bân Allah. Makè halal, makè bagus, jhâ' bi-talebbi. Wa kulu wasyrabu wa la tusrifu. Ngene kan? Segitunya Islam itu ngatur kita, ma'lè bâ'-abâ'ân sehat. Ya, jhâ' rèng kita fi kulli makan, makan, makan. Ya. Terutama nga' ghulâ. Ta' ngakan, kènèser ka tuan rumah, ya mellak polè ra. Jhâ' sakè', Ka'. Kaulâ ghâdhuwân ghuru, ghuruna Farid jhughân. È ghuluna kassa'. Kè Zuhri. Bân mon bâdâ papangghiyân sareng beliau, sakonè' dhâ'âr. Niat mabhunga tuan rumah, kèng sakonè'. Oh, rèya sè kodhu tèro can ghulâ. Ghulâ nèro kèng, wah, temmo bânnya'. Dhâddhi berarti tacorok dhi' ghulâ. Dhi' ghulâ segghudhân tacorok. Anu, nompa, nompa, kan. Nongngep, kan. Nongngep. Wes, sekali lagi, yuk, mangkèn kaulâ bân sampèyan payakin. Orèng nèka dhâng-kadhâng para rabu ta' patè yakinan. Ghânèka sè mawes-wesen ghânèka. Yulangna polè. Mawes-wesen ghânèka sè ampo ta' nyaman odi'. Sampèyan dhâri dâpa' ka Mekkah Madinah ghi, kabbhi ghi. Dhâri parèng ta' ka hajat kabbhi. Embiyan ma' pas ta' parcajâ ka kobâsana Allah. Jhâ' rèng mon nompa' pesawat, ma' pas cè' parcajâna ka pilot, padahal pilot ta' kennal bân embiyan. Embiyan ta' peddhâng, ta'. Ghun soro toju'. "Pak, nomor duduknya, seatnya nomor berapa, Pak?" "2A." "Oh, di sini, silakan duduk sini." Toju' lah. "Pasang ya, Pak, sabuk pengaman." Pasang, sampè' atolè ka pramugarina. Ya kan res-bârâs ro, kan. Ya ghellâ' ra. Ceratat, ceratat. Mari lah. Toju'. "Pak, tempat duduknya, Pak, jangan dibuat tidur. Biarkan karena ini masih mau take off. Buka, Pak. Anu, jendelanya buka." Cerak. Jhâ' tanya-tanya. Sapa pilot? Rèng dimma? Malah pilot dhibi' ngoca', "Dengan saya pilot bernama ini." Kèng ta' kennal gitu. Ma' penumpang cè' tennang, aro. Dâpa' marèn ka Jeddah rè, dâ' iyâ. Pak, èkabâlâ. Sabuk pengaman dipakai karena cuaca kurang bagus, ada turbulensi. Kerbok, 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 kerbok. Jhâ' nyaman, dâ'. Padahal ta' kennal, ta' ngabâs. Mon nompa' kapal bâbâ, oh, paraona, ka parao, napa anu? Kan ngabâs ka nahkodana. Mon è attas kan ta' ngabâs, ma' yakin. Ka Allah kaulâ bân sampèyan. Sè nyèpta ghulâ bân sampèyan, sè aberri' ngakan ghulâ bân sampèyan, sè aberri' nyabâ ghulâ bân sampèyan, sè ghulâ dhibi' ghulâ bân sampèyan nyembâ lèma kalè dâlem saarè samalem. Mè' pas kobâtèr. Nèka. Nèka permasalahan. Ma' bisa. Jhâ' kapilot kana padâ makhluk, ka. Parcajâ. Mè' ka Allah ma' ta' yakin. Jhâ' lalambâ' Allah panèka sè adhâbu. Dâremma dhâbuna Allah. Lalambâ' Allah ka'dinto adhâbu, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Sakabbhi'na makhluk sè ajhâlân è attas bhumè nèka, napa bhâi rengngè' apa kabbhi, ngèrèngè kabbhi. Allah sè nangghung rejekkèna. Ghulâ carèta'an Nabbhi Mosa ghi. Nabbhi Mosa nèka lambâ' pernah èpakon sareng Allah. Ka sè èntarè Fir'aun rowa. Ajhâk, yâ. Kèng sènga' bâ'ân. Mon abhânta bân Fir'aun rowa laonan. Qaulan layyina. Mon abhânta rowa laonan sènga', yâ. Palemmes, ajhâk jârèya. Jhâ' tak-sentak, jhâ'. Èngghi. Nabbhi Mosa nè pas ajâwâb sanèka. Kènto mon pas cè' abiddhâ, ya Allah, abdhina entar ka Fir'aun. Pas dâ' remma binè, ko. Èbâlânjhâ'na ponapa mon pas èdina abdhina? Akhèrra Allah adhâbu, "Èsambi tongkaddhâ, èngghi, kan. Jârèya bâdâ bâto è adâ' jâ. Coba pentong." Èpentong. Dât! Ghun ca'an rè la. Ko' padâ ta' kajâpo' jâ. Papengka dhâddhi duwâ'. La, è dâlem nèka ternyata bâdâ ola'. Sè ola' panèka adzikir, sè dzikir ka'dinto sampè' mangkèn èyangghuy, makè ghulâ segghut maca. Istighasah malem Jumat ghulâ maca. Dzikir ola' nèka. Jâsâ'na ola' rè kan. Co' cè' mantep tauhiddhâ. Sanèka bâcana. Subhana man yarani wa yasma'u kalami wa ya'rifu makani wa yadhkuruni wa la yansani. Coba. Ola' nèka du'ana. Subhana man yarani. Maha Soccè Allah sè ngolatè sèngko'. Wa yasma'u kalami, Maha Soccè Allah sè ngèdhing apa sè èmatorraghi engko'. Wa ya'rifu makani, Maha Soccè Allah sè tao tang kennengngan makè bâdâ lem bâto. Wa yadhkuruni, sè malolo enga' ka engko'. Wa la yansani, sè ta' toman kaloppaè ka engko'. Lho, nèka wah Nabbhi Mosa ngèdhing nèka. Berangkat abdhi nèka. Berangkat abdhi nèka. Dhâddhi embiyan, jhârèng embiyan ghun bâdâ lem roma, bânnè bâdâ lem bâto. Jhâ' nèka ola' bâdâ lem bâto èpakanè. Ola' bâdâ lem bâto ghi' andi' rejekkè. Ghulâ bân sampèyan bâdâ lem roma, pakkun èberri' rejekkè. Ghun sèttong ghulâ bân sampèyan, rajâ ghâllu pangaterro. Karna rajâ ghâllu pangaterro, dhi-budhina sossa, ta' ètemmo pasossana. La temmo la ngo'-marongo', ta' ètemmo apa sè èkamarongo'. Hah? Bhender? Tèngghi ghâllu pangaterrona. Sèra orèng sè tèngghi pangaterrona? Orèng sè ghi' kala bân napsona. Ghi' ta' berhasil menundukkan napso. Karna ghulâ bân sampèyan maso' sowarghâ nè ta' cokop tako' ka Allah. Tapè ghulâ bân sampèyan nèka kodhu bisa makala napso. Wa amma man khafa maqama rabbihi wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Sabâ' orèng sè tako' ka Allah, tako' ka Allah, bân bisa nyegghâ dâri napsona, makala napsona, fa innal jannata hiyal ma'wa. Sowarghâ kennengnga. Dhâddhi bânnè ghun tako' malolo, tapè kodhu makala napso. La, sè makala napso nè ango'-ngotemma orèng nè. Peddhâ' ètemmo mosona. Jhâ' buwi kanto ta' ètemmo. La temmo la terro ka rèya. Sia. Hah? Empèyan onèng, bâdâ dhâbuna ulama sè nèka, èdingngaghi. Ghulâ manènga' ka ghânèka, ghulâ langsung, anu, setuju. Empèyan jhâ' noma jhâ' cè' masoccè, pagghun setuju, man. Dhâri macam ulama. Jhâ' sakènga bâdâ orèng lakè' la marè abinè orèng binè' sa-Baghdad. Sa-Baghdad, sanaghârâ, ro. Naghârâ Baghdad. Ya, daerah Baghdad, Irak, ro. Jhâ' sakènga bâ'ân jârèya, jhâ' sakèng bâdâ rèng lakè'. Apa sè nèka? Jhâ' sakèng bâdâ rèng lakè' marè èkabin kabbhi sa-Jember, ro. Kèng coma kowat to' othè. Sotengngan, ro. Ya, ghâllu jhâ' rèng gonca'an jârèya. Jhâ' sakènga, ko dhâbuna beliau. Jhâ' sakèng bâdâ rèng lakè' la marè ngabin rèng binè' sa-Baghdad. Pas bâdâ sè anyar, pagghun ghi' lebur ka sè anyar jârèya. Sa-Baghdad ro la èlang. Apa polè binèna ghun nèng sèttong. Apa, ngghi? Dhâddhi makè la arampèt bârâmpa bhâi, pas bâdâ sè anyaran. Pagghun. Kan bâdâ dialog Arab, ghuru. Ghulâ ri-bârinan. Bâdâ orèng bhâi malebbhâi ka rèng binè'. Ngoca' sanèka, "Ma ra'aitu imra'atan ajmala minki." Ko' ghi' ta' toman ngabâs bâdâ orèng binè' è dinna' rè sè lebbi raddhin tèmbhâng bâ'na. Lebbhâi ro, lebbhâi ro. Lebbhâi. Pas ngoca'. Sè binè' pas ngoca', "Yâ, jhâ' rèng bâ'na ta' tao ka tang tarètan. Tang tarètan ro, raddhinan bân engko'." Ta' rèng pas atolè sè lakè', atolè sè nèka. Èsangghu noro'. Pas langsung ghân atolè sapanèka, ghân alèrèng sanèka. Pas sè binè' pas ngoca', "Bâ'na rè berarti rèng lakè' ghun pèra' colo'." Emma' dâ' iyâ. Apa can bâ'na ghellâ' bhântana? Tadâ' orèng binè' sè raddhin ghun engko'. Bi' engko' bânnè co-koco jhâ' tang alè', tang tarètan raddhinan bân engko' bân pas atolè. Enjâ'ân sè palèng raddhin engko'. Nèka berarti mangkana pas èberri' bân Allah Ta'ala nyamana sèttong bâddhâ nyaman wadah perkawinan. Ya, mon la perkawinan, ghânèka ampon la wis la marè. Hah? Èngghi. Mon ca'èpon Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi, bâ'na mon ngabâs bâdâ orèng duwâ'ân saling mencintai, tapi ketika zaman itu kemudian sudah bertambah zaman, bertambah zaman, dan cintanya itu berkurang, ketahuilah bahwa dia itu mencintai keduanya bukan karena Allah. Tapi ketika kamu mendapatkan dua orang yang saling mencintai, tapi cintanya tidak lekang oleh waktu dan zaman, ketahuilah bahwa cintanya itu karena Allah. Mangkana lambâ' kan bâdâ lagu, "Cintai Aku Karena Allah". Ya. Kok kèng ta' andi' suara nyaman, anu nyanyi ghi, jan. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana, dhâddhi, pèkkèr-pèkkèr ghulâ panèka dhâbuna Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi. Aku lèlem pèkkèr. Paya deh, jan ghulâ. Ghulâ mon la ngoca', la ta' patè bâdâ setrum, oh, berarti kok tak cinta karena ngèjâ' ghellâ' dhu padâ. Ya, mon lambâ' ghi' nyara-nyarane tonton lo kobâsan. Sallè andi' ana' duwâ' tello' ta', anu, ètonton neng è pasar tako' nabrak ro. Sè binè' ta' endâ', todus ra. Berarti mon èkèr-pèkkèr. Berarti mon sè Mutawalli Asy-Sya'rawi, cintanya bânnè kèng karena Allah, kèng karena nafsu. Mangkana sampèyan mon terro ka rèng binè', ghuru jhâ' kadhi fisik. Fisik ghânèka lontor, Pak. Bân arapa ma' binè rowa? Lebur ka bibir, kok. Lepas ketthok bibir. Ya, mon polana ghânèka itlaqul ba'dhi wa iradatil kull, ya kan? Jadi mengatakan sebagian tapi yang dimaksud seluruhnya. Deh, ya, Pak. Èngghi padâna bân nompa' kereta api, ro. Iyâ, masa' pas ètompa' kabbhi kereta api, kan nompa' korsè sè bâdâ dâlem kereta api, kan. Wah, lanjut, ghi. Lha, bârâmma? Ollè 50. Apa mayu ya' la gambus la adhânte', wa' vokalis la rabu, wa'. Tenang-tenang. Sè ajheppèn kemarin. Kan gitu vokalis sih. Ghulâ fan lagi ya gini, Kak. Fan lagi nih, Kak. Saya nyaman gini. Bayhaqi. Ghulâ fan empiyan, Bay. Yo, lo siapa? Haqi deh. Oh, Bayhaqi. Alhamdulillah. Pon, aroko' ghulâ Bayhaqi, ghulâ ghi' abidatowa. Ghi' bagianna pemain pertama nih. Wes. Yang kedua, terus kemudian, kaulâ bân ajunan ka'dinto para rabu, paham aponapa lambâ' nèka, orèng-orèng nèka semangatnya ma' kowat. Sampèyan onèng ghi, anapa ma' semangatnya ma' kowat? Orèng-orèng dhimèn ka'dinto pahlawan bân para ulama ka'dinto. Sè pèkkèr itu generasi berikutnya, ndak deh. Bânnè untuk bâ'-abâ'ân. Sampèyan kan onèng bâdâ dhâbu, bângaseppo sè namen, abâ' sè ngakan. Torè padâ namen, ma'lè na' poto padâ ngakan. Kan sanèka, kan? Mon mangkèn aobâ, mon. Bângaseppo sè namen, abâ' sè ajhuwâl. Torè namen, ghu'-lagghu' mèlèt bâdâ sè ajhuwâl. Jhâ' ghulâ ghi' enga' lambâ' è compo' ghulâ è Jatisari nè. Maghi alonca'a dâri kanyèyor ka nyèyor sèttong, no, ta' labu, ta'. Dâri kerebbhâ. Samangkèn la dâ' sakalè. La dâ' emba, ta'. Yâ, pogher jadi. Jhâ' rèng, maaf, bânnè ghunèka la buwân, pas èpatadâ' bân kabungkan. Dhinèng lambâ' bângaseppo, ghulâ ghi' enga' emba ghulâ lambâ' Abdul Ghani sè ngoca' Haji Durahim. Lambâ' nèko mon namen nyèyor, anu, namen paghi' èwèduwâi. Ayo, namen. Lanjut. Mangkèn la dâ' sakalè. Jhâ' ghulâ tokang kèco' duggâna lambâ'. Ghulâ onèng ngajhâk kanca langghâr, ngèco' duggân, tapè kan dinembâi, halal. Yâ, jhâ' kompoy, yâ, kana' padâna pèssè ghulâ nèng èyessa' ghulâ bhâi kala'anan AA rè kan. Kan 200. Wo, korban man-nyaman bâdâ è attas, hamba ghulâ la temmo bâdâ è bâbâ. Padahal bi' ghulâ la kèco' lemman. Dâteng langghâr, Bu. Ma' ghi' la temmo, Bu. La temmo bâdâ è bâbâ. Toron nèko. Adhu, payasan. Onèng kèco' dârâna bi' ghulâ. Dârâ, ngombo dârâ, dârâ andu'â. Kèng bânnè èyandu' bi' emba, kèng lebur dârâ ghulâ. Kan padâ bân ghulâ mangkèn lebur ka dârâ. Nèng compo' bârâmpa ratos dârâ. Compo' kojok dârâ. Emba ghulâ nè lebur ka jhârân, ghulâ nè ngobu jhârân. Pokokna toron ka ghulâ katoron. Andi' dokar, ghulâ mellè dokar kèya. È roma, jhâ' kèng jhân ghulâ. Iyâ kan gen, gen. Kèng emba ghulâ nya' sabâna. Lah, jârèya kèng ta' andi' ghulâ. Emba ghulâ nya' sabâna. Ghulâ ta' andi'. Ta' patè toron. Ghun toron jhârâna. Bi' ghulâ èkala' èjhuwâl. Èjhuwâl bâdâ roma è dâjâ'ân, èjhuwâl. Pa' èpatoron. Apa ma' èpatoron? Bo, kojok sè buru. Buru. Nèka, nah, masyaallah, jhân ghulâ. Dhâddhi mangkèn nèka, ghulâ bân sampèyan sè hadir panèka, sè pèkkèr panèka harus pèkkèr ka depan, na' poto. Jhâ' pèkkèr ghun jhâ' mangkèn nèka. Mon mangkèn mèkkèr ghulâ bân sampèyan, dâ' remma mon ta' nemmen sakalè. Dhinèng abâ', sè maro'om abâ' nèka na' poto nèka. Na' poto. Mangkana nga' pahlawan Republik Indonesia mangkèn nèka, sè samangkèn èsalamettè bân sampèyan nèka, para rabu, berarti sampèyan tahu sejarah. Kan mangkana ca'èpon Pak Karno, jas merah. Jangan sekali-kali melupakan sejarah. Orèng nèka mon tao ka sejarah, insyaallah tèngkana, insyaallah ngastètè. Siyarus shalihin jundun min junudillah yusabbitullahu biha quluba ibadih. Kama qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, "Wa kullan naqussu 'alaika min amba'ir rusuli ma nusabbitu bihi fuadak." Sadaqallahul azim. Carèta-carètana orèng soleh, pahlawan-pahlawan, ghuru. Jundun min junudillah. Sebagian dari bala tentaranya Allah sè èotos, yusabbitullahu biha quluba ibadi, untuk makoko atèna hamba-hamba Allah. Kadhiyâ dhâbuna Allah dâ' ka Nabi Muhammad, "Wa kullan naqussu 'alaika min amba'ir rusuli ma nusabbitu bihi fu'adak." Carètana nabi-nabi sabellumma jârèya Muhammad, dahulu bâ'na jârèya bi' engko' ècarèta'aghi. Kèng mellè koko atèna bâ'na Muhammad. Lambâ' korban Nabi Muhammad ra-sarana èla-salaèn. Pas adhâbu, "Rahimallahu akhi Musa." Allah aberri' rahmat ka tarètan kaulâ sè anyama Nabi Musa. Èsakè'è bân kaomma, tapè Nabi Musa jârèya sabbhâr. Maka engko' satèya makè èsakè'è kodhu sabbhâr, kodhu nèro Nabi Musa. Padâ bân sampèyan kodhu tao carètana embana lambâ'. Jâi can rèng ka'dinto. Jâi. Nah, jâi. Abit kaulâ ta' ngoca' jâi, rè. Jhâ' kaulâ sè berangkat ka Madhurâ kaulâ taon 1998. Pak Soeharto toron, èghântè Habibie, kaulâ ka kassa'. Dhâddhi Orde Baru. Orde Baru. Lèbât Orde Baru. Dhâddhi kaulâ zaman reformasi pertama. Kan bâk areformasi. Èngghi. Dhâddhi kaulâ pindah ka Madhurâ nèka dâri anu, dâri luar Madhurâ. Taon 1998. Dhâddhi bahasa Madhurâ Jember ta' patè anu. Lah, iyâ jhâ' rèng usaha noro'è kassa'. Jhâ' sakènga kaulâ pindah ka Sumenep, padâ bân sè tobun, lho. Bâ'na bârâmma? Iyâ jhâ' rèng kaulâ pindah ka Mekkasân, para' padâ'â. Bânnè kanto. Ghun ada beberapa yang tidak sama. Mon ngano obu'na rèng binè', obu'na rèng lakè' pas sanèka, ghuru, can mon rèng kanto èghumbi. Mon can rèng Pamekasan, ghumbâ'. Èghumbâ'. Mon dâri ghulâ ghubâk yang-siyangan, ghuru, mon can rèng Madhurâ nyaman rè'-narè'an. Ghulâ ghi', Bu, sana anu, awal-awal, apa narè' rè can ghulâ. Mon è kanto kan, enga' nèka kan gelas. È kanto mon ngoca' gelas, mon can è Mekkasân, la gelas. Ya, iyâ, daripada. Wih, mon teppa' ka bhâsa Madhurâ sè cè' anon, ghuru. Abdhina mènangka parèntèng tèngka. Enga' ludruk. Dhinèng acara sè sapèsan, pamaosan Suratul Fatihah, sè bhâdhi èseppoèn. Sè nèka. Wo, kan kadhâng kaulâ dâlâ ta' ngartè. Jhâ' sakèng bhâsa Jhâbâ, kromo inggil. Dhâddhi bhâsa Jhâbâ cè' Jhâbâna. Mon rèng mayang rè ta' ghun nyamana Jhâbâ, yâ. Rèng Jhâbâ, yâ, kok. Sora bânta Jhâbâ padâ ta' tao, ghi. Iyâ. Apor-por-por ta' bisa. Nèka mangkana mayang nèka nyang ghulâ Madhurâ. Kèng Madhurâ swasta. Iyâ kan swasta. Makè ghulâ kan swasta. Mon sè negeri binè ghulâ. Negeri. Jadi memang lahir di Madura, hidup di Madura, negeri. Tapè mangkèn, kaulâ bân sampèyan, anèka para rabu. Jâi, jâi. Emba, jâi. Sè men-namen jâi ghuru lambâ'. Jâi ghuru sè men-namen. Mangkèn torè jhâ' sakèng èrabât, alhamdulillah, jhân soghi sampèyan. Kan bâdâ nèng hadis, ya. Mon marè ajhuwâl tana, kodhu kabelli tana. Ma'lè barokah. Kan mèyan mon ajhuwâlân tana pas èkabelli mobil, èkabelli montor can rèng kanto. Apèsowan makè knalpot, tor, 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 duar. Hah? Iyâ kan to. Hah? Èngghi. Apa polè pajhât tana sè èjhuwâl tana sangko'. Oh, ampon. Sè anona rosak. Sè busi cothot apa sè dâ' nèka, wa. Tapè mon pas empèyan èberri' tana, pas akhèr tana ghânèka èrabât, barokah. Napa? Polana ghuru dâri rèng seppo ollèna pello konèng. Ollèna mellas. Mangkana empèyan mon è dâlem masalah Qur'an. Masa' Qur'an nèka toron ka empèyan, jhâ' ta' toron ka empèyan. Èwarissaghi. Èsangkolè empèyan nèka bânnè ètoronnaghi. Mon sè ètoronnaghi ka Nabi Muhammad. Wah, torèna. Mèyan toman dâpa' ka Gua Hira. Ta' toman dâpa'. Nah, padahal nèka Mekka kabitanian nèka. Anèka, sè tengnga nèka, marè ghânèka. Nèka, wuh, ghâjâ' Mekka ghâbây tanèyan. La temmo bâdâ è Mekka, la temmo hajji. Nèka teppa' ka orèng sè lambâ' ngara parappa'na ajâwâb, ghuru, abâ' segghut ghâllu ajâwâb. Abâ' ghu-angghuwân. Dhâddhi, anèka, ghulâ makè la mimpinan umroh berkali-kali ka Mekka, ghuru. Ghi' ta' tao dâpa' ka Gua Hira. Mon bâdâ orèng mènta ater, "Abdhina terro ka Gua Hira." "Nyaman. Nyaman ko bi' ghulâ." Apa? Ta' èyaterraghi, yâ? Ma' nyarè lako. Ghulâ pembimbing umroh, bânnè pembimbing ghunong ko bi' ghulâ. Padahal ghânèka nakal ghulâ. Coba, empèyan onèng. Nabi Muhammad bilâ bulân Ramadan, bân malem ka Gua Hira. Yatahannatsu fih. Nyeppè. Sampè' toron ayat Qur'an. Sala toron wahyu nèka, para rabu, sè toron nèka malaikat Jibril dalam bentuk asli bhâi ghi' ghellu. Woh. Jhâ' ta' tao ka malaikat Jibril Nabi Muhammad nè. Bhâi ghellu. Woh, sampè' bercucuran panèka para rabu, apellowan ngètèk. Toron ghubâr, dâpa' ka rajina, "Salèmodhi ghulâ, salèmodhi ghulâ, salèmodhi ghulâ." Ngètèk, nè. Yâ, jhâ' rèng rajina, rèng cerdas, dhâbuna Kè Maimun Zubair. Torè, bâdâ duwâ' sè èpangghi kacerdasanna Sayyidatina Khadijah, jhâ'. Padâ ta' tao kèya, ghulâ ghun dhing-ngèdhing kabhâr. Sèttong. Dengan meyakinkan Nabi Muhammad bahwa yang datang itu bukan apa-apa, bânnè anu, bânnè suatu yang batil, tapi hak. Itu malaikat itu. Maka, apa yang dalam anu istilah mon kitab lama? Namus, ya. Iya. Jadi, malaikat itu. Mon ta' parcajâ, ghulâ ajhâk. Ongghâ, jân. Ongghâ. Ka Gua Hira. Nalèkana malaèkat ka'dinto para rabu, ka'dinto rabu, jâ, pon. Èpèngkès, can, sala sèttong rasokna Sayyidatina Khadijah, èpèngkès nèkana sakonè', è kanto. Èbukka' auratna sakonè', ghuru. Pas tadâ'. Pas tadâ', Bu. Ghuru kan malaèkat. Bi' ghulâ èbukka'è aurat, ampon èlang. Padahal ayat aurat ghi' tadâ'. Ma' la tao jâ' aurat. Arè, Sayyidatina Khadijah mau nèng. Hah? Bâdâ tija kanto. Pas carètana Gus Baha, wala. Carètana Gus Baha. Ca'èpon Gus Baha, pernah suatu ketika, Sayyidatina Khadijah ka'dinto abuktèyaghi jâ' Nabi ka'dinto adalah Nabi Muhammad ka'dinto, rakana ka'dinto adalah Nabi. Kan penantian Sayyidatina Khadijah itu kan lama. Nabi Muhammad ini akabin sareng Sayyidatina Khadijah kan omor saghâmi' kan? Sè èangka' dhâddhi nabi omor 40. Coba, kan berarti ada teh berapa tahun? 15 kan? Suatu ketika, ca'èpon, Sayyidatina Khadijah ka'dinto bâdâ nèng è Ma'la. Ma'la nèka astakasa, kan tempat tinggi bhâi nyamaè Ma'la. Nabi Muhammad bâdâ è Misfalah. Misfalah itu berarti rendah. Mangkana aèng kassa' èbuwâng ka Misfalah. Misfalah. Mangkana hotel-hotel dâri Misfalah kan bâk ongghâ urusan. Jadi nèng tempat rendah. Wis, singkat cerita. Lagghu'-lagghu' buktèyaghi. Nyetor tapè, jhâ' adhârâ'. Dhâddhi, sapanèka ca'èpon Sayyidatina Khadijah. Boh, bâ' Nabi ongghu ya tang lakè rowa. Padahal ghi' abit dhâddhi Nabi. Pas ternyata di atas Nabi Muhammad ka'dinto. Nabi Muhammad nèka, "Wal ghamama qad adhallat." Pas bâdâ ondhem ya ta' noro'. Noro' ondhem ya ta'. Kèng ghun di atasna. Lah nèka ètemmo jâ' mukjizat. Mon ondhem kabbhi kan ojhân. Dhâddhi, sampèyan mon pas ghulâ lèbât kanto pas ondhem. Aro bânnè karomah kèng ojhâna. Kèng banjir. Nèka ca'èpon, Nabi Muhammad nèka alomampa di atas nèka noro' ondhem. Sanèka. Pas adhâbu Sayyidatina Khadijah, "Nabi ongghu tang lakè." Ajâriyâ alam bersahabat. Iyâ, jân. Dhâddhi, sampèyan mon mangkèna rèng wali, sampè' congot, tanda-tanda alam. Oke, sèttong conto, dhimèn ka'dinto ghulâ pernah mangghi carèta, Ki Sufyan Miftahul Arifin nèka konjhângan ka kepulauan, napa Raas, napa Podai, napa Kangean, ghulâ ta' onèng. Ghulâ, tempatnya ghulâ ta' onèng. Malam itu ca'èpon maksa ghubâr. Sadhâjâna kapal nèka can bân parao dâ' sè kasokan polana omba'na rajâ. Pas adhâbu, "Tèghâl torèpon noro'." Bhunten can salamet. Bukan berarti alam bersahabat. Lah, iyâ. Lah, mon sampèyan coba mon di-ngodiyaghi, li'-bâli' sampèyan kalo. Dhâddhi perpan kelap sampèyan kalowar. Mon bâk la gherreng, berarti kan sampèyan bânnè wali, akanca kelap. Mon ghulâ enten ta' tèbuktèyaghi. Jhâ' ghulâ, kan sè onèng ka ghulâ kan ghulâ. Sampèyan kan ghun bâk-nebbhâk kan. Mon wali murid, abit ghulâ. Jhâ' la ghulâ la apoy-kompoy bânnè ghun ana'-ana'. Lambâ' ghulâ sè wali murid. Kè mon wali Allah, no, no, no. Bânnè wali ghulâ. Bânnè wali. Mangkana, wah, berrâ' ya dhâddhi wali Allah. Pon. Jadi, torè, ghulâ bân sampèyan nèka jhâr-ajhâr ka rèng lambâ'. Alako mangkèn kèng sè pèkkèr na' poto. Mon bahasa bâk ideal lo, bâk keren lo, berpikir untuk umat ke depan. Sia, bâk ideal ya. Kèng mon ka ghulâ tèngghi ghâllu. Mon sampèyan kan jhât rèng rajâ ya. Tao jhâ' rajâ apa. Jadi, berpikir ke depan. Kan buat sampè' kiya, bâdâ kan kiyaè sampè' dukasan la mèkkèran. Nèka dâ' remma nèka. Sampè' sènè. Nèko mon terro nga' nèko rosak ommat nèka. Kan bâdâ kan sènè. Kan berarti sè mèkkèr ya ommat. Bânnè mèkkèr ka abâ' bân. Ini mon terro nga' nèka. Dâ' remma. Mon pas ta' toron, torè toron. Sampè' sènè ka kadhâng. Kiyaè kan. Dhâddhi sè mèkkèr, dâ' remma. Torè nyarè'aghi jhâlân kalowar nèka dâ' remma nèka. Mon pas kasè' dhâddhi tempat tana ta' ghenna. Saya berpikir umat. Jadi, kok kalakoan arè adalah untuk umat. Karena Nabi Muhammad begitu. Coba, sampèyan. Nabi Muhammad mon urusan pottrana tegas. "Law anna Fatimata binta Muhammadin saraqat, laqata'tu yadaha." Torè. Jhâ' sakènga ana'na Muhammad sè nyama Fatimah ghuru ngèco', ghulâ dhibi' sè ngènthokè. Seakan-akan, andaikan Fatimah ana'na Muhammad, acora' ana'na rèng lowar. Padahal sè adhâbu Nabi Muhammad, "Jhâ' sakènga Fatimah ana'na Muhammad ngèco', engko' sè nogel." Seakan-akan mon di dalam hukum bahwa anaknya itu bukan anak, tapi orang lain. Marè bâ'lè tegas. Mon pas anak dianggap anak, ya, lèbât budi, Kak. Paham? Tapè mon urusan kaommaddhân Nabi Muhammad, ternyata Nabi Muhammad cè' lorghâna, "Syafa'ati li ahlil kabairi min ummati." Tang syafa'at rèya bi' engko' èsadhiyâ'aghi ka tang ommat sè jâ-rajâ dhusa. Mara, mon ka ommat. Dhâddhi berarti sè pèkkèr nèka Nabi Muhammad adalah ommat. Dhâddhi keluarga di budi. Nah, wan. Akhir, la sajjhâm lebbi, wan. Para' sajjhâm satengnga rè la. Ta' gressa ta' ghi? Ngghi mellang jhâ' ghun ngèdingngaghi. È kanto bâdâ madrasah, kanto bâdâ madrasah. Ka'dinto, tattingghâlân ka'dinto para rabu, torè jâgâ'aghi, karena adalah sè mateppa'a akhlak bân sè aberri'na èlmo, èngghi adalah salah satunya adalah lembaga pendidikan sè bâdâ è ka'dinto. Karena na'-kana' nèka mon ètorot, ta' langkong nyo'on sapora. Na'-kana' mangkèn nèka ampon èajhârin bân HP, èajhâri bân kabâdâ'ân sè kodhu rabât nè bhâdhân, bânnè atè. Terro onènga? Ongghuwân? Bismillahirrahmanirrahim. Binè'an nèka makè abhânta, otabâ makè bâdâ è adâ'na nyaè, otabâ makè pangajiân, mon neggu' HP, HP-na ghuru rata-rata bânnè ghâbây nyongngo' program otabâ menjalankan aplikasi, ghâbây kaca. Jhâ' sakejjhâ', sakejjhâ' pangajiân. Padahal ro jhât bân arèn jhât ta' towa jilbab. Dhâddhi bhâdhân ghun sè anu nè bhâdhân. Mon lambâ', bhâdhân nèka ta' apatè, atè mon lambâ'. Mangkana bânnya' orèng lambâ' panèka, li-wali makè rèng nètanè wali. Èngghi, santrèna kèyaè dhâddhi rèng wali. Termasuk santrèn Syaikhona Kholil, jhâ' terro santrèn pas wali kabbhi, to, torè. Dâ' remma sè andi' mesin fotokopi kan. Sret, wali, Pak. Sret, wali. Apa kèng limited edition? Makalowar sakalèyan, pas ta' makalowar polè. Nèka kan? Sala Syaikhona Kholil ka'dinto para rabu. Bânnè namong abâ' sè wali, santrèna bâ wali, santrèn-santrènna nè wali. Bârâmpa santrèna Kè Hasan Genggong sè wali, santrèn Kè As'ad, santrèn Kè Zaini, santrèn termasuk trè santrèn Banyuanyar, ka'dinto sè santrèn Syaikhona Kholil sè bâwali, sè bâwali. Pas tombu pesantren polè. Dâremma carana, ro? Sè sampè' mangkèn nèka. Oh, arè atapa dhibi' molaè tao. Lha, san la acaca tapa ghulâ pas nyorot. Hah? Ghulâ ghi' enga' lambâ', almarhum Ki Abdul Haq Zaini, ghuru kaulâ. Adhâbu, "Mon andi' santrè, ta' osa ghân andi' pesantren, ghân andi' langghâr bhâi, jhâ' tèdungan malem." Oh. Kè Kholil As'ad polè nèng è pidatona. Mon marè bhâjâng, jhâ' pas langsung mancèlat, ana' andu'aaghi. Mon la andi' santrè, jhâ' ghun parappa'na bhâjâng jârèya malolo, bhâjâng sonnat, lem-malem, penta'aghi santrèna, jhâ' nang-tennang, èko. Mayu mon molèya, Kè. Ayo, ra sepele. Hah? Coba. Dhâddhi lambâ' nèka trè santrèna, ghuru. Èdu'aaghi lambâ'. Sampè' du'a-du'a masyhur. Du'a masyhur. Sampè' bâdâ du'a ka'dinto dâri sèttong kèyaè. Sampè' bâdâ sholawat para rabu. Sè sholawat ka'dinto èssèna adu'aaghi santrè, pesantren, trè bân na' poto. Nah, ka'dinto. Santrè, pesantren, bân na' poto èdu'aaghi. Torè mon ta' parcajâ. Bi' ghulâ bâca'aghi. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin. Sholatan taj'alu biha hadzal ma'hada ma'hadan mubaraka. Wa manba'a ilmin nafi'in. Wa taj'alu biha talamidahu nafi'ina lil ummah. Wa tusyhiru biha sitahu ila jami'il anha. Wa tuktsiru biha muhibbihi wa muhsinihi wa mu'awinihi ila yaumil qiyamah. Wa taj'aluna biha imaman lil muttaqin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Coba. Duwân. Caka. Coba ngoca' amin. Dâ' remma rè, ya artèna ghi. Ya Allah, parèngè tambâ'ân rahmat attas Ghustè kaulâ sadhâjâ Nabbhi Muhammad. Sè ka'dimma sholawat ka'dinto ajunan bisa adhâddhiyâghi pesantren ka'dinto dhâddhi pesantren yang diberkahi dan menjadi sumber ilmu yang bermanfaat. Bân kalabân maos sholawat ka'dinto ajunan adhâddhiyâghi rèn-trè-santrèna pesantren ka'dinto bermanfaat untuk umat. Nah, ya. Dhâddhi sè pèkkèr bermanfaat untuk umat. Nyamana sareng ajunan èpamasyhur barokana sholawat ka'dinto sampè' dâ' ka sadhâjâ penjuru alam. Bân ajunan kalabân sholawat ka'dinto adhâddhiyâghi orèng-orèng sè abhânto dâ' ka pesantren ka'dinto sajân bânnya'. Sè nyombhâng sajân bânnya', sè adhukung sajân bânnya' sampè' arè kiamat. Sanèka. Dhâddhi du'ana ka'dinto pajhât untuk perjuangan. Bânnè sanèka, "Ya Allah, 3 M. Pajero, ya Allah. Alphard, Ghustè." Dhâddhi mon lambâ' perjuangan. Engko' jhâ' tadâ' malarat. Dhâddhi du'a, sè cè' mandhina nèka mangkèn. Allahumma inni as'aluka rizqan halalan thayyiban katsiran mubarakan fih min ghairi ta'abin, dâriyâ, wala masyaqqatin, wala dhairin, wala nasabin. Innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah, nyo'ona rejekkè sè halal, sè bânnya', sè barokah, sè ta' osa so-lesso, ta' osa ruwet, ta' osa rèkong, ta' osa berrâ', kèng dâteng dhibi'. Dâri ma' cocok? Iyâ, jhâ' lakona mangkèn. Terro soghi kèng ta' endâ' ala. Akhèrra napa? Sè lakè alako, sè binè alakè. Bâdâ tadâ'? Sè lakè alako è Malaysia, sè binè. Alhamdulillah, tadâ' mon Tegal Kusi. Tadâ'. Adâ' malem mangkèn. Jhâ' parappa'na ngajhi kabbhi. Bhender, ghi? Jadi, mangkana, bismillah, kemikèng, ayo. Mangkèn nèka ghâbây pelajaran. Mèlè ta' ghun, apa sih? Peringatan hari lahir, ulang tahun kemerdekaan nèka mèlè ta' ghun lari kelereng tok. Lari karong, pas tarik tambang, dâlâ loka kabbhi tanangnga ghâruwa. Apa betul? Betul. Baik, baik. Bagus, bagus. Kèng jhâ' mellèyan kupon. Ta' ollè. Èpamellè kupon, pas di budina, hadiana ngala'aghi di kupon ngènè, Ka'. Jangan. Ini judi. Mon kèng pas bâdâ è ka'dinto bâdâ donatur sabâdhina hadiah, bagus. Ya, torè. Ghulâ, Lè', abherri'na hadiah. Napa, Ka'? Sepeda listrik. Ghulâ, Lè', polè, Lè'. Napa, Ka'? Kulkas dua pintu. Lepas, pakalowar kènè ka makè tarik tambang nè, makè lèbân, èlang bân bang tambang la tarik. Tapè mon mellè kupon, pas di budina ka'dinto ngala' pèssè dâri kupon ghânèka, ghânèka nyamana qimar. Judi nyamana. Padâ bân tarowan rowa, Ka'. Ayo. Din, la ta' osa sa'-parasa'an jhâ' ko' èpapidato. Dâreng èpapidato. Sampèyan sapa nyoro pidato? Ma' bocor tangan la. Jhâ' anu la ruwet ya. Ya, mon nga' mangkèn sampèyan bâdâ sè ngonjhâng nèka, ngonjhâng nèka, ngonjhâng nèka, pas sampè' sampèyan nèka sombongan-sombongan, bhunten. Nèka nyamana sedekah, beda nèka. Laèn ghi. Mayu yu sè mo wa' na nèser, wa' Baihaqi, wa' na tosan-tosan. Tadâ' sè karoko' Baihaqi. Lebur ka Baihaqi ngènè ghulâ. Segghut nyongngo'è TikTok ghulâ. Anona rowa, apa ro? Bâdâ ir-syi'ir ro. Rèng abinè duwâ', apa dâ' rèng sabârâng ro? Sowarana cè' nyamana. La binè bhâi. Andi' ana' sampèyan bân bhâi? Kemma ana'? Sè awak lempowan bân eppa'an bân jong. Allah, dhâddhi na' poto sè soleh. Amin. Ghulâ molè, yu. Sampèyan laghi, sampèyan la embus-gembus kan. La kadhung ngonjhâng, wah. La kadhung ngonjhâng. Ghulâ molè, yu, ta' noghuna bânnya'. Nyarè lako. Ghulâ molè. Sè ka'dinto, pamator. Tor sakalangkong, Kiai. Tor sakalangkong bân sadhâjâ panitia penyelenggara. Mator sakalangkong bân malar moghâ dhâddhi acara sè barokah, sè manfaat. Korang bân langkong nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. لا تدع فينا ولا منا ولا معنا شقيا أو محروما أو مطرودا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Torè noro'è ghulâ. هذه الدار دار الله فيها عباد الله، عمرها يا رب بجاهك يا رسول الله. Nèka duwâ' sè segghut èmaos Sayyid Muhammad. Mon bâdâ madrasah, bâdâ mosolla, bâdâ masjid, èdu'aaghi nga' nèka malè sajân makmur, kan. Pola nèka cok bânnya' orèng nèka pola. Barokah pola ètarèma du'a. Pon saka'dinto. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.